Salom, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus. Meriah rikut malem ateta i bas keleng ate Tuhan si la pernah erleka i bas kegeluhenta nari. Seh maka uga gia keberadaan kegeluhenta, termasuk litna denga pergumulenta sehubungen virus corona, tapi kita tetap banci ncidahken ketutusen ateta ngerbakken diri man Dibata, bage pe tetap metedeh ateta ndatken kebenaran KataNa. Sekalenda banci silakoken perpulungen jabu-jabunta. Adi secara perpulungen jabu-jabu, enda me perpulungen jabu-jabunta si terakhir i bas tahun 2020 enda. E maka, anem gia langa kita ras-ras pulung jumpa pedempak ayo, tapi tentu la ngekurangi kualitas ibadahta man Tuhan, sebab semangat si tutus ateta ngerbakken diri ku Dibata. Mari dage ersikap kita, sibengketi dage perpulungen jabu-jabunta, rende kita i bas endenta nomor 244, 244, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Nusur min kesa Tuhan, bengket ku pusuhku e, maka kata si nisuan turah ras erbuah pe. Kam i bas Dibata nari, kepkeplah ukurku min, pasu-pasu pendahin, maka aku genduari ndaram tuah si tetap, alu ate si keleng. Kam benana kegeluhen si maca ukur berat. Kam si jadi persuruhen, la kerajanndu enggo menang. Maka perpulungen kari tutus ngikut Yesus ka. Janah Ia peserah i bas dosa doni nari, jadi dungna mebage bagi Kam badia pe. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas keleng ateNdu simpar jujurken Kam man kami. Si erbansa si gugapana pe perdalan geluh dalani kami. Lit saja nge tetap kesempaten man kami, guna ncidahken metedeh ate kami nggeluh rembak ras Kam, ras mesikel ndatken kebenaran KataNdu. Paksa enda banci kami erperpulungen jabu-jabu, Bapa. Anem gia langa kami pulung jumpa pedempak ayo, tapi pedauh-dauh ingan kami kundul, tapi nehenlah pusuh ras ukur kami ersada kal, lako mpermuliaken Kam, ras ersada ermetedeh ate ndatken kebenaran KataNdu. Bapa si ni Surga, renanken si e, KesahNdu si Badialah si nemani kami, ngerajai ngajari kami bas ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami enda. Terlebih bas kami ngoge ngerunken KataNdu. Gelah dat kami kebenaran KataNdu guna ipaken kami. Guna si e Bapa, pedauh Kam perukuren Kam si langen ateNdu ras kerina si nganggu kami, ras alu penampat KesahNdu si Badia bas diri kami. Ngerana Kam Tuhan ngasup kami ngaloken kebenaran KataNdu, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta si perpudina i bas tahun enda, ibuat i bas dua nats, dua ayat i bas Pustaka Si Badia nari, e me Kitab Kuan-kuanen bindu 14 ayat 30, bage pe bindu 15 ayat 4. Dua ayat enda, mari siperdiateken alu megermet nats enda, sebab enda dalam bentuk persinget, nasehat, kata ajar si isehken enda, bas ngogesa pe enggo banci langsung sitakap kai kebenaren Kata Dibata si man pakengkenta. Kuan-kuan 14 ayat 30, bagenda nina, "Ketenengen ukur mahansa kalak mejuah-juah. Cian ate seri ras penakit kanker." Jenari pasal 15 ayat 4, "Ranan mehuli mereken kegeluhen. Cakap si ngelukai pusuh erbansa bene ukur." Enda me kata ndai, janah si jadi topik si man pekusur-kusurenta sekalenda arah bahan PA-nta enda, e me rukur ranan si maba kejuah-juahen. Kuakap megisa saja pe enggo ntabeh kal siakap enda, adi banci kita maba kejuah-juahen i bas kegeluhen enda. Juah-juah, salam sehat man banta kerina, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah tentu enda mulih kita ngingetken kita kerna hakekat pendilo Dibata man banta kalak si tek, bagi si isehkenna ndube man nininta Abram sebagai bapa kalak si tek, bage kin, "Kupasu-pasu kam, arah kam nterem bangsa ndatken pasu-pasu." Jadi, la bosan-bosan kita ngingetken si enda, sebab e kin hakekat panggilenta, diberkati untuk menjadi berkat. Janah GBKP secara visi misinya 5 tahun terakhir enda, em pe si enggo igarisken kita. Enda isingetken bas tahun enda turun enggo berganti GBKP kita, tapi dengan tertunda sidang sinode, sialoken ka kari garis besar pelayanan ke depan, tapi ngingetken terakhir garis besar pelayananta, e me bagin si langsung tersangkut paut bas topikta enda, e me gelah kerina warga GBKP jadi Aron Dibata guna maba pasu-pasu ku bas doni enda. Guna maba pasu-pasu ku bas doni enda. Jadi, enggo pas kal sedalanen terlebih enda isingetken bas PJJ-nta terakhir. Jadi, uga kita dage maba pasu-pasu, kepeken labo saja alu bentuk materi, duit, pangan, tah kai si banci sibereken man kalak si deban. Tapi kepeken alu perukuren ras ranan pe banci enggo maba pasu-pasu, malah lebih asa maba pasu-pasu, i bas enda kari payo sidalanken maka tuhu-tuhu maba kejuah-juahen. Man ise? Man dirinta pe lebe. E maka man kalak si deban. Paksa maba kejuah-juahen man banta tergejap kita enggo ngaloken pasu-pasu, paksa kita maba kejuah-juahen man temanta si deban, i jem kita enggo maba pasu-pasu. Kata persinget arah penulis kitab Kuan-kuanen enda, secara langsung saja banci sitangkap pesan e. Si pemena bas pasal 14 ayat 30 Kuan-kuanen ndai amsap. Ketenengen ukur mahansa kalak mejuah-juah. Kuakap enda labo mesera kuakap si memahamisa senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ketenengen ukur mahansa kalak mejuah-juah. Kai pe diteneng mau menyikapi keadaan-keadaan alu ukur teneng, keadaan yang pelik itu pun bisa terurai dengan baik. Tapi, ya, soal sitik saja pe ndai dihadapi dengan panik, labo ketenengen rukur, banci nambah kecedan, e kuakap pengalamenta nge kuakap megah melala kal senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi kuakap statement enda labo kuakap si person, labo kuakap si toganen kita e mage kin, ketenengen ukur mahansa kalak mejuah-juah. Diteneng kita mejuah-juah kin perulihenna secara kesehatan pe, adi teneng ukur la naik tensinta, la tambah degup-degup jantungta, la meningkat denyut nadinta, la naik gula darahta. Adi teneng rukur menge. Lebih maba kejuah-juahen. Tapi adi la teneng rukur, degup jantungta pe banci terganggu, urat nadinta, denyut nadinta terganggu, gula darahta banci terganggu, la normal ia, si maba si la mehuli man banta secara kesehatan. Enggo, adi kita la teneng, biasana kalak la teneng, nina kalak Karo, banci banna teneng nai, tumburina si la man tumbur, lanai tehna man tumburna, pina man maung. Ngatakenca pasti bawa si nanggel man kalak si deban. Jadi, kuakap statement si e, ketenengen rukur maba kejuah-juahen man dirinta, man kalak si deban. Pertanyaannya adalah, uga kita maka banci ndatken ketenengen rukur? Kuakap jadi cataten. Ise si banci teneng rukur? Kalak si pentar. Ise si pentar? Nggeluh erkemalangen man Tuhan, itu kata kunci. Alu bage nggeluh erkemalangen man Tuhan me, maka banci kita teneng rukur i bas kegeluhenta, ras maba kejuah-juahen man dirinta, man kalak si deban. Jadi, ulih kerembaken ras Dibata. Sebalikna, cian ate menggerogoti desken pinakit kanker nina. Terutama man dirinta lebe, tapi pe kalak pe terganggu, adi lit cian ate bas kita megiken. Core kalak, dongkel siakap, sitik la gia ulin kalak, mi siakap kitik kal man banta, mi siakap kita lanai meherga, ngasui pinakit ka e megiken. Kalak pe la kana senang e, cian ka nge atena e, piah la atena cidahkenna nari pe, la kemon-mon la ka terbuniken, bagem senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, e pe kuakap statement yang tidak terlalu sulit untuk memahamisa, cian ate e nggerogoti desken pinakit kanker. I ja e bas dirinta lebe. Bas dirinta lebe, tapi pe tentu man kalak si deban. Tapi ketika kita mampu bersukacita bersama temanta, nina Rasul Paulus i bas suratna, tangis ras kalak si tangis, tawa ras kalak si tawa. Kita banci sada penggejapen ras temanta. I bas perbeben e pe mampu kita nggejapkenca seh maka banci tentangen. I bas keriahen e pe ngasup ka kita meriah ukur, alu bage malem ateta geluh. Tapi i bas jore teman e ceda ateta, ngum kak gulut pe moge nga. Janah janari rehna e, langsung sidat ka, adi ndai ketenengen rukur idat alu kerembaken ras Dibata, erkemalangen man Tuhan, cian ate e perulihen kalak si nggeluh rembak ras Iblis. E me bage saja nge, senina surang i bas kekelengen Tuhan. Labo mesera-mesera kal kuakap rumusna e, bage kin enda. Ketenengen rukur dat i bas kerembaken ras Dibata, cian ate perulihen kalak si ndeher kegeluhenna ras Iblis. Bage saja nge, alu bage, labo man pepilihen kuakap semua sidat pilihenta. Nasta yang kedua, nina, ranan mehuli mereken kegeluhen. Ranan mehuli mereken kegeluhen. Janari dat ranan mehuli, adi statement enda pe kuakap cukup jelas bage kin. Ranan mehuli, si sangana kin pe terketes pusuhna, adi ranan mehuli banci turah semangatna. Kalak si erceda ate, adi lit ranan mehuli sehken man bana, terapul ia. Adi lit kalak si erbebenna, adi lit ranan mehuli, banci semangat ia mulihi. Adi lit kalak enggo nyaris-nyaris putus asa, lit ranan si mehuli, banci turah pengarapenna. Erbage-bage kiniulin, perulihen ranan si mehuli, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Enda terwujud, adi ndai secara pasif bas dirinta, tapi terwujud ka bas perilaku bage kin enda, adi ketenengen rukur nga pasif bas dirinta bage kin enda, tapi tentu tergejap man sekelewetta. Cian ate pe bas dirinta nge, tapi banci kang tergejap bas kalak si erban, adi kita kalak percaya. Adi ranan e konkret, konkret banci arah perbal si ndarat i bas biberta nari. Ranan mehuli mereken kegeluhen, bage kin nge? Enggo ndai siban piga-piga catatenna. Catatenna bage kin. Sebalikna, cakap si ngelukai pusuh erbansa bene ukur. Lau padah cakap kalak, cakapta kin pe enggo ndai terpepe, erkadiola, megati kal sialami, ula kal min bage kubelasken ateta, ketika cakap si la pas sibelasken. Ape ka si kena ranan e, senina surang. i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, cakap si ngelukai pusuh erbansa bene ukur. Mau dibene ukur, ma lanai ka bo pas. Konsekuensina. Jadi, kepeken, ketenengen rukur berwujud ka ku bas ndaratna kata-kata si mehuli, em kepeken maba kejuah-juah ndai. I ja e man dirinta ras man kalak si deban pe. Alu bage e me hakekat panggilenta ndai. Senina setia. Luar biasa kepeken, Allah begitu konsisten dalam panggilan yang Dia berikan kepada kita. Dan secara realita, itu dinyatakan oleh penulis Amsal ini, enggo ipegermetkenna e. Enda ulih kinipegermetkenna semaka turah bahasa persinget si bagenda rupana luar biasa, banci sipakeken i bas kegeluhen enda. Ranan mehuli mereken kegeluhen. Jadi, si lanai man bahasenta terdahulu enggo sidat e, saja ngenca uga maka banci rananta mehuli. Tentu adi perukurenta ndai pe mehuli, teneng pusuh, ja buat e, e me i bas kerembaken ka nge ras Dibata. Janah adi rembak kita ras Dibata, metedeh ateta rusur nggargari kebenaren Kata Dibata. Kata Dibata e me si erbansa kata-kata si ntabeh akap biberta enda mbelaskenca. Dan ketika itu yang kita lakukan, luar me kata-kata si mehuli bas dirinta ndai, nari ndai. E maka, enggo kin bas penampat Kesah Dibata si ringan bas kita e, ndarat kata-katanta, e maka tiap ngerana kita, malem ateta, malem ate si megisa. Tiap ngerana kita, la tama si nanggel man banta, la tama pinakit man kalak si ngalokenca. Ngerana kita, kita pe merasa lega, orang si deban pe merasa sukacita. E kepeken gambaren. Gambaren kai e? Kalak si nggeluh rembak ras Dibata, senina seturan. Jadi, ini kehidupan yang luar biasa boleh kita nikmati, adi cara rukurta lah gia benar, ras pengerananta lah gia payo. E sajalah gia pe enggo cukup luar biasa. Sebalikna, cakap ngelukai pusuh erbansa bene ukur. Melala kal si erbansa latih nggeluh bas doni enda. Tantangenta secara ekonomi, tantangenta erbage-bage mungkin pergumulenta secara pinakit, erbage-bage perbebenta ka. Tapi salah sada si nambah keberaten nggeluh rusur e me, ranan si la mehuli man beginken. Cuba si peinget-inget, ma pernah nge ranan la mehuli erbansa lanai ateta tunduh. Di lanai ateta tunduh, ma lanai kami terganggu kami perpan. Adi terganggu pertunduh ras perpan, me terganggu me kesehatan. Adi terganggu kesehatan, me terganggu me pendahin. Adi terganggu pendahin, me terganggu kang ekonomi. Wah, luar biasa kompleks perulihen ranan la mehuli ndai, senina surang. Alu bage, la banci lang kepeken pekena-kena pengerananta enda. Uga pekena-kenasa, ersukuten kita man Dibata, erlajar kita bas Dibata, i bas kata-kata kebenaran si terbelas ikutken Pustaka Si Badia. I je sidat usur kebenaran Kata Dibata guna sipakeken, janah adi e si luar i bas babahta nari, tentu bagi si ingetken ndai. Alu bage, nats tanggo kuakap tangkas enda, perukur si teneng, ranan si mehuli, enggo pasti baba kejuah-juahen man dirinta man banta. Tapi perukur ras ranan enda pe, banci kang teridah labo saja alu secara langsung sibelasken. Engkai maka isingetken e, tahun gerejawinta sekali enda berada pada tahun IT. Lit kita punya akun-akun, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok ka terakhir enda, ya, melala dengalah akun-akun si banci. Cuba sinen, bas postingenta, statement-statement si pedarat kita, si ikirim kita, bas status-status WA-nta, kai nge? Apakah i je nggambarken ketenengen rukur? Apakah kata-katana e maba kejuah-juahen? e pe jadi perenungen. Jadi gelah ula kari siakap asal paksa belasken e bulan wah, tapi situlisken kita pe man darat i bas pusuhta nari nge, itulisken kata-kata yang kita sebar melalui media-media yang ada. Jadi e pe la kita sembarangen kepeken senina sura ngarah status-statusta pe bage ka nge nge kena maka di hoak, tipu, menipu, memojokkan, mendiskreditkan orang lain, ia, cidahken tendensius nandangi sada-sada hal i sekaliutta enda, ia, ras si debanna kerina, peturah perubaten, pertubah perdebaten si labo erkedungen kerinana, perlu siukuri e. Kai muarana? Adi muarana labo kempak kejuah-juahen, catatlah. Labo kita menghakimi ise pe, tapi banci e jadi alat koreksi dirinta. Adi muaranya bukan maba kejuah-juahen, iya. Jangan-jangan bukan dalam persekutuan kita yang benar dengan Tuhan. Adi paslah hubungenta ras Dibata, erkemalangen kita man baNa, ersukuten kita man baNa, erlayas nge ukurta alu penampat KesahNa si Badia. Janah adi bas erlayas ukurta, ndarat me kata-kata si maba kejuah-juahen maba kiniulin ku sekaliutta, bage me keperdiaten Tuhan. Siakap pe meriah, temanta pe malem atena, sehat mejuah-juah kita kerina. Amin. E maka, adi situlihken tisik guna mempertegas renungenta enda, kai nge si bansa maka turah cian ate ras rana la mehuli bas kegeluhenta? Ia, adi kuakap banci sidiskusiken, silakan saja kita berpendapat, share bas PJJ-nta. Tapi adi secara bahasa renungenta, situhuna si erbansa e me kegeluhenta si la rembak ras Dibata, nggeluh perimbang ras Tuhan. Ya, lampirennya banyak saja mungkin, ya, rampang lehenta nge ndai nembeh, misalna bage kin, ras erbage-bage kegeluten, banci nge si erbansa turah cian ate, ketidakmampuan menerima diri kita, ketidakmampuan kesuksesan orang lain, bage kin, lingkungan yang mempengaruhi keadaan-keadaan si tuhu-tuhu erbansa latih siakap, banci jadi si erbansa turah rana la mehuli, turah cian ate. Tapi kata gendekna, kerina perluihen la nggeluh rembak ras Dibata. Tapi rembak ras Dibata, bas mbelehenta pe la ndarat rampang lehe nina kalak Karo. Nah, maka kalak Karo pentar kal mage kin, man lebena ke maka kita ercakap adi enggo keri besur beltekte, tangkas ngerukur nina, njem mahun ban besurna enggo kam unduk-unduk kari, tapi paling tidak adi enggo unduk-unduk lanai berubat. Tapi di melehe nina, banci rampang lehe nina ge kin. Tapi keadaan biasa. Anak-anak Tuhan, bas lehe ne pe, adi rembak ras Tuhan ia, lit kemampuan engkuasai dirina, e maka la luar ranan la mehuli, la ncidahken cian ate. Uga nge carana gelah reh ulina caranta rukur ras pengerananta. Oke. Jadi, secara doni pasti latihen nina mage kin. Oh iyalah, latihenlah. Tapi ise si nggit berlatih e, e me kalak si memang kin tedeh tetap nggeluh rembak ras Dibata. Ras nggargari peraten Tuhan, ras mbelanken kebenaren kekelengen si ras Dibata nari. E nge sumberna, latih dirinta enda melasken ranan. Jadi, katawari ka kin pe ternegangi, katawari kin pe kita ngisak-ngisak, otomatis ka kin suranan e bage ia mage kin, tapi di silatih rananta mehamat kita rusur, akhirnya mahir ka nge kita cidahken kehamaten sebagai buah kerembakenta ras Tuhan. Dibata masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita, bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, peringetken man kami Tuhan maka, adi nggeluh rembak ras Kam, erlayas ukur kami, teneng ukur kami, perukuren kami jore, ranan kami mehuli, janah i je me kedaten kami maba kejuah-juahen, subuk man diri kami, bage pe man sekalian kami, terpuji gelarNdu. KesahNdu si Badia nampati kami make kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken persembahenta man Tuhan, di herta nehken persembahenta enda, rende kita bas Endenta nomor 227. 227, siendeken ayat 1 ras ayat 2. ras kita ertoto, toto kita. Nanami kami kal kiniulinndu, o Bapa si ni Surga, i bas nggeluh rembak ras Kam. Teneng khusus kami, erlayas syukur kami, sikap pengerana kami, rikut pengkebet pengelako kami, subuk i bas ndahiken dahin kami, i bas gegeh kesempaten si ibereken Kam man kami. Ertambah-tambah nanami kami kejuah-juahen kesangapen, pasu-pasu idur Kam nari, Bapa. Terpujilah Kam la erngadi-ngadi. Bas paksa enda pe, ermalem ate kami ndatken kesempaten, nehken persembahen, guna kemulian gelarNdu ras kiniulin gerejaNdu, guna persadan kesaksin pelayanen. Bage me erpengendes kami tole ku adep-adepenNdu, kerna kegeluhen kami, jabu kami, dahin usaha ras erbage-bage si sangkut paut ku bas kegeluhen kami enda. Gelah min tetap ilakoken kami i bas kerembaken ras Kam, i bas ketengen rukur, erlayas, bage pe i bas pengkebet si mehuli rikutken si ngena ateNdu, Bapa. Arah e tetap kami mejuah-juah, ras kami pe maba kejuah-juahen ku si kelakoken kami. Tek kami, Bapa, ertambah-tambah kemalemen ate i bas kami nggeluh rembak ras Kam. Jenari, Bapa, i bas paksa enda secara khusus pe, toto kami ku Kam kerna kerina perpulungenNdu, gelah tetap min ngasup rukur mehuli, bage pe ncidahken ranan si maba dame ras kejuah-juahen. Totoken kami pe perpulungen si paksana ka la teneng kegeluhenna erkiteken perukurenna. Bapa, jayam Kam, peingetken Kam man bana, pake anak-anakNdu mpersingetisa kebenaren kataNdu, gelah pulah ia bas rim-rimen si Iblis nari, banci teneng ukurna erlayas pe, janah ranan si mehuli pe banci terbelas i bas ia nari, ulihna rembak ras Kam. KuateNdu, Bapa, endesken kami ku bas tanNdu. Jenari bas paksa enda, toto kami ku Kam kerna perpulungenNdu kerina, terlebih-lebih i bas si terganggu kesehatenna alu erbage-bage dalan, Bapa. Subuk erenanken la pentar rukur, bage pe erenanken memang lit pinakit bas daging kulana. Bapa si ni Surga, pepalemken, subuk si rawat i rumah tah i rumah sakit pe, jayam Kam gelah madan i bas pinakit nari. Kerina si ngadep-ngadep pe pegegehi ras pasu-pasu Kam, Bapa, gelah teridah keleng ateNdu la pernah erleka i bas kegeluhen kekelengen kami nari. Tek kami, Bapa, la juru kemalun kerina anak-anakNdu si ernalem man baNdu i bas kondisina si kurang sehat pe. Jenari, Bapa, i bas paksa enda, tetap kami ertoto man baNdu kerna perdalanen gerejaNdu doni enda. Gelah min anak-anakNdu kerina jadi saksi si ncidahken buah kerembakenna ras Kam. I bas pengerana, pengkebet, pengelako, ide-ide, ras erbage-bage si lakokenna, Bapa. Ketandan ia ersukuten man baNdu nggeluh rembak ras Kam. Semaka hakikat gereja terdalanken belang-belang doni enda, ipasu-pasu guna maba pasu-pasu. Jenari, Bapa, i bas paksa enda tetap ertoto kami ku Kam kerna pergulun kami bersama virus corona. Pedaslah vaksin si teruji banci bagiken man si nterem. Nimese disiplin dalanken protokol kesehatan, gelah terpengadi penularen virus COVID e. Jenari, Bapa, totoken kami jelma si nterem kerina, gelah banci tuhu-tuhu radu ras kami kompak guna memutus rante penularen enda pe. Endesken kami pemerintah kami pe i bas kerina pergumulenna, dahin si mbelin si iampeken man bana. KuateNdu, Bapa, bijaksana ia, seh maka terbuat saka usur kebijaken-kebijaken i bas mimpin negara enda, ras jagai kami kerina nggejapken kiniulinNdu tengah-tengah bangsa enda. Umputen kerina kegiaten kami pe, endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda me pingko-pingko, enda pertoton kami ras persembahen kami, isehken kami man baNdu, i bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami ku si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta, salam sehat, seh jumpa ka kita i bas kegiatan berikut. Bujur.